Mochie omorigereria bono ekero togotigara ase amang'ana anga buna ayio nigo bono omogavana bw'ekaunti ya Kisii James Ongwae ase rituko ria rero are gochikora ribene okoigorwa kwe ensemo ya Ogembo buna emunicipality kobwatekana negekore kiaba kiagokorekana kie chiburaburu nigo yerera ensemo ya Ogembo gotaigorwa bene rituko ria rero buna emunicipality buna konyora yararigwe abwo ritang'ani Gati y'abobisa konyora barure ase ensemo ya Nairobi ase ogocha kora okoigurwa gw'ensemo y'Ogembo buna emunicipality nigo yababetereri koirana gochia ase ekaunti ya Nairobi kobwatekana nigo chiburaburu chiaba chikoenekigwa chiane kia goturubania emeroberi konyora yabekire obosio ase ogochia koigorwa kw'emunicipality ase ensemo y'Ogembo. Omogavana bw'ekaunti ya Kisii James Ongwae bono nigo atebire buna nigo naende barachie koroberia boikeranu eikie gocha Rikwana eki buna Ogembo ngochiere korwa bene koba emunicipality. Narosirie documents inde suppose gocha Ogembo, Ogembo ebe emunicipality, konya narosirie ng'a nche nchiche ankio erio egere ng'e Ogembo emunicipality. Baria Ogembo ere headquarters ya ye region eria, ntagete kobatebia ng'a nja yare konyarekana ekiagera abaobisa abwo bare korosia emepango eyio, abande baruete Nairobi korwa eministry of baruete Nairobi bare korosia emepango eyio ya ankio, bare korika chireport chiokoa Ogembe municipality, nabo barenge iga iga ATC ekero emechando yabo ororo ekero abamura bacha bare koruta amagena, abanto abwo batama korwa ATC, igo nari report bare gokora konya mbarakora. Mbono baakeirwe chisimi baansire koirana gocha, lakini bono yabeire marogoba. Municipality eyio nkobaa nagambire na na World Bank, nagambire nabo abanto aba bakorwa chibesa, ndoche ng'a nabo barabaise korwa chibesa chinyinge to the tune of close to 2 or 300 million, echigochaka emunicipality eyio. Ase ebudget eye yane ya omwaka oyo ogocha, Nimbegete chibesa ororo echia Ogembo Municipality igochi korika emanager, chikorika abaofisa na abanto bande, kare ndatake ng'a abana korwa Ogembo barikwe ase emunicipality eyio, erio egere bachie gokora egasi ya emunicipality. Chibesa nchibekire oo chiokogora ebiragita bie ko korio bioko bie echafu, chibesa nchibekire oo chiokogora ebinto ebinge, okorosia emarket chimarket na kera egento chia Ogembo. Igo ewiki egocha ninchiche ogembo koyee emunicipality. Mochie omorigeri bono nkomanyigwa ne producer yane buna ebiro biane biabeire bikobutoka goichera goikera.